ætla bara einmitt bjóða ykkur velkominn á fyrirlestur stofu. Það nýtt fjölskyldufræðslurými fyrir gesti safnsins. Og þarna erum við með svona merkimiða í einkennislit stofu sem á að vera svona sægrænir litur, á að vera svona einkennislitur viðmóts gagnvart börnum og fjölskyldum. Og þarna þetta nýja svona fyrirsagnalitur safnsins þar sem búið að flétta inn þremur svona eldri leturgerðum. En ég heiti Jóhanna Bergmann og safnkennari við Þjóðminjasafnið og ætla að renna yfir hvað við erum að gera þarna. Þetta þá ný aðstaða. Þetta hefur verið starf sem svona miðað að börnum hér og var þá kallað skemmtiment og var í svona herbergi aðeins svona út úr en við erum að koma þessu svona fyrir á nýjum stað sem opin og svona eins og hluti af gönguferðinni gegnum safnið en þetta svolítið svona fjölnota þá rými sem að við notum bæði safnkennararnir með skólahópa en ætlumst líka til að það sé svona aðdráttaraflar fyrir fjölskyldur að koma og svona eiga góða stund með börnunum sínum og þarna þetta setustofa, rannsóknastofa, kennslustofa, baðstofa þetta svona bara einmitt rýmið tekur á sig ólíkar myndir eftir því hver gesturinn hver að nota rýmið hverju sinni En þjóðminnasefnið valdi sér einkennis, svona gildi fyrir nokkrum árum síðan sem við höfum í huga í okkar starfi. Vísinni fagmennska hughrif. Já, þarna staðurinn nánar tiltekinn. Þetta hérna hringbrautar megin í húsinu. Þar sem voru áður svona forsalir af því að inngangurinn var áður hringbrautamein og þá þetta þarna sýnir stigan upp á milli hæðana þar sem eru listaverkin steindu gluggarnir eftir Nínu Tryggvadóttur og þarna kemur gesturinn upp á þriðju hæðin upp á efri hæð grunnsýningarinnar og þá opna svona til beggja átta þetta rými sem við ætlum að kalla stofu og á svona að einhvern veginn að gefa gesturinn tækifæri til þess að skipta hans gír og svona hvíla sig á skoðun grunnsýningarinnar. Og þarna hugsum við einmitt miðstöðuna fyrir svona barnastarf og þetta opið rými og hérna börnin eru svona bara svona einmitt búin að færast meira í forgrunn þá miðað við hvernig þetta var áður þegar þau voru svona bara í litlu herbergi eitthvað að leika sér skilji hvað ég meina og það svona sjónamið sem að bara að svolítið að reyða sér til rúm svona bara að færum börnin bara framar í okkar starfi og verum ekkert að fela þau einhvers staðar til að tröfla ekki hina gestina heldur bara þau eru fullgildir gestir og við viljum bara mæta þeim strax þegar þau koma inn og við höfum svona hugsa okkur markmið með þessu rými að þarna getur fjölskyldur átt svona góða samverustund og að börn vilji koma aftur og aftur að þarna verði til góða minningar og helst að gestirni kannski líka uppgöt eitthvað nýtt þarna í þessu stoppi og það svona menningararfur og menningarlæsi svolítið mikið í umræðinni og náttúrulega barnamenning líka þannig að þetta kjarnast þarna við erum með sýningarskápa þarna sem eru þá
svolítið í svona öðrum takti það svona önnur pæling þar heldur en á grunnsýningunni fer betur í það og þetta á að vera svona ákveðin hvíld og samverustundir eins og ég sagði á hann en þetta svona eins konar efnisefilið þá sem ég fer síðan betur í glærunum þarna eru tveir skápar í forgrunni á myndinni eða einn nær og hinn aftar þetta eru þá sýningarskápar í rýminu og þar eru við einmitt þetta, það gripa merðin þar opnar geymslur svolítið svona mikið af samskonar gripum þarna framar, kistlar sjáuði og við sjáum aftan á rúmfjölir í þeim skáp aftari skápurinn aðeins öðruvísi þar svona meira verið að tína til gripi sem að þjónuðu sama hlutverki en hafa breyst í gegnum aldirnar það svona svolítil gerðfræðileg þróun þar og minni mergð og svo þarna innst í rýminu sér hönnuð innrétting sem köllum bæjarhólin og þið sjáðu að hann svona svolítil svona geimskipslegur akkurat þarna þessara mynd það hægt að kveikja á svona LED lýsingu undir hverju þrepi á hólnum þá svolítið eins og hann bara takist á loft og það hægt að stilla styrkin á sig ljósi eða bara hafa það slagt og svo ætla ég að ræða nánar þetta og nýjar einkennisverur eða svona einkennisdýr barnastarfsins og leiki Ég ætla að tala eins um svona fræðslu í til dæmis í gegnum tíma ás og við þurfum náttúrulega að hafa þarna vörpun og skjái til þess að grípa til í safnfræðslu og líka svona fyrir almenna gesti og búningahornið verður á öðrum stað á annari hæð en tengt stofu það sé vinsælt auðvitað hjá gestum að fá að máta búning og við erum að endurnýta á nýjum stað sem sagt búninga sem voru áður í þessu sem við köllum skemmtiment og líka skjöld og sverð og hjálm sem að fólk saknaði mikið áður en að það var komið upp á nýjum stað og við vinnum þarna með snertisafn í þessu rými með skólahópum og sérhópum eins og staðan í dag En það gripamerðin, þarna sjáði framan á skápin með kistlunum. Þarna erum við að hugsa með þessi hughrif. Þarna fjölbreytni innan gripaflokks og líka svona tilfinning fyrir já, að það sé til mikið af samkonagripum. Þið hafið séð þetta kannski í söfnum erlendis. Þetta multiversity orð, það svona úr mannfræðisöfnum sem að kannski eru með gripi frá alls konar heimshornum og svona flokkum frumbyggja og svo framvegis og sína í hérna skápum marga gripi og ólíkrar svona gerðar en sem þjóna sama hlutverki og það svona innblásturinn fyrir þetta ég með slóð þarna af því að í framsetningunni sjálfri þá sem minnst verið það svona að trufla upplifunina bara af merðinni þannig að það eina sem að gesturinn sér fyrir utan svona inngangstexta útskurð safnnúmer gripsins og við erum með QR-kóða við skápin þar sem að opnast þessi slóð og nú ætla ég að sýna ykkur hvernig hún lítur út nei, sjá sýna ykkur hvernig hún lítur út betur nú með ég fer hérna og nei hérna þarna opnast þá ítarvefur sem fylgir þessari framsetningu og þar eru eins og þrír flokkar það borðhald sem að í sýningar borði þarna í stofu
Og það eru kistlarnir sem við sáum og í þriðja lagi rúmfjallir. Og þarna sést bara fjöldigripana, svo opnum við flokkinn. Og þá kemur inngangstexti. Nei, hvað gerist núna? Inngangstexti og síðan ítarefni hvern og eitt grip. Og nýjar vandaðar ljósmyndir. Þetta geta gestir nálgast í símunum sínum eða í lánssíma frá safninu og síðan verður náttúrulega líka tölvuskjár á svæðinu sem við eigum eftir að koma upp. Og í þessari framsetningu náttúrulega eru margir möguleikar. Þetta bara það einfaldasta sem að hægt að hugsa sér að opna slóð. En víða erlendis búið að leggja vinnu í að svona gera upplýsingaviðmótið, ítarefnisviðmótið spennandi með þrívítamyndum, með alls konar þarf þetta flokka eftir í hvað viltu skoða við gripinn og hvað tímabil og þá náttúrulega mengið stærra þannig að það margir möguleikar bara sem að við eigum eftir að þróa í þessari framsetningu það náttúrulega óbáslega spennandi að geta skoða gripinn frá öllum hliðum með því að velta honum í þrívít eins og þeir hafa kannski prófað á einhverju safni sem þeir hafi heimsótt Já, ég nú ætla ég að fara í presenter view hvar er músin mín þetta hún Svona. Já, þannig að við erum bara svona að byrja, við viljum bara byrja og svo vinnum við áfram með þetta. Þarna erum við líka að þróa svona eitthvað skríti og skemmtilegt fyrir börn að brúa sko innihald skápana gagnvart börnum og Tínum þá til einhverja svona áhugaverða hluti sem gripirnir geyma, kannski bara eitthvað einfalt í útlitið þeirra sem dæmi að börn gætu kíkt hérna á milli neðstu þriggja kistlana og séð aftan á rúmfjölir og þá sést til dæmis að það búið að skera út í eina þeirra svona millu eins og spilaborð og þetta langar okkur svona að vekja athygli á svo börnin svona uppgöta eitthvað þarna sem að kannski liggur ekki alveg á lausu fyrir þau og eigum eftir að tína til þessa skemmtilegu svona óvæntu hliðar á hlutunum kistlanir eru sumir eins og hús til dæmis aðrir eins og bækur í útliti og þetta langar okkur einhvern veginn að setja fram kannski með svona einhverjum flettispjöldum eða einhver sem börnin geta svona stuðst við til þess að rannsaka skápana betur en þarna fyrir framan þennan skáp bekkur og þar sjáum við oft gesti safnsins skissa munstrin en þarna kemur borð sem að í salnum, þá vinstra megin þegar komiður upp stigann og þar sýning á svona borðbúnaði og þetta tímalína svona meiri áhersla á gerðfræðilega þróun heldur en mergð og þarna tekið saman þá efnið í skápunum tveimur kistlar og rúmfjölir þarna í fremri skápnum sem vorum að skoða áðan Í aftari skápnum eru ljósfæri, gjaldmiðl, samskipti, samgöngur með meira þá áherslu á gerfræðilega þróun
og svo þetta borðið með borðhaldinu. Það endar á plastnýjapörum úr IKEA og byrjar á grítum frá landnámstímanum frá vikingöld. Það eru skúffur hérna framan á skápnum eða þessu borði og þar búið að velja efni en það ekki komið í skápana ennþá. Þetta þá smágerðari gripir úr munasafninu og líka jarðfundni gripir. Og þá það aftur merðin, margir gripir sömu gerðar sem að færa njóta sín. Og með þessum hlutum þarna í skúffurnar þá gefast óteljandi möguleikar til þess að já, fyrir okkur safnkennarana til að ræða fortíðina og tengja við nútíðina. Og svona aðeins fyrir þau að hérna uppgöta eitthvað nýtt með því að opna skúffur, það alltaf vinsælt út af fyrir sig. Bæjarhóllinn þarna innst, sér henni set og leik aðstafa. Það svo gaman að sjá börn nota hólina því að hann býður upp á bara að þau beiti sér eins og þeim langar. Þau þurfum ekki að sitja eins og fullarna fólkið. Þau geta klifrað eða verið á hnjánum og fært sig til bara algjörlega eins og þeim langar. Og ég finn það líka með börn sem koma til okkar að þau kunna svo vel að meta það að sér sér hannar eitthvað svona fyrir þau. Eins og til dæmis þegar ég kannski búin að vera með einn bekk úr ákveðnum skóla og svo kemur næsti bekkur úr skólanum og þá spurjaði mig strax í andrinu en byrju, hvar er þarna sem svona eins og tröppur eða svona hætta sitja og þá þau með þetta í huga og bara þeim finnst, já, virkilega varið í það að sé svona eitthvað sem að sér hana sem þau hef ekki séð áður nákvæmlega svona og þarna á stóru myndinni skólahópur að nota snertisafn og þá þau fyrst bara að sitja á bæjarhólnum svona eins og í leikhúsi og við safnkennararnir svona leggjum inn þetta snertisafn, útskýrum það og svo bara fá þau að grípa í hlutinu og prófa sig áfram en svona alla jafna þá þarna stillt upp bóndabæ sem maður ótrúlega skemmtilegur fyrir litla krakka að handfjalla setja saman og hérna leika sem með kalla og kellingar og öll hústýrin já þannig að þið sjáu að stemningin þarna við bæjarhólum hún breytist eftir því hverjir eru að notan hverjir eru á staðanum það líf og fjör þegar skólahópunar eru þau börnin eru áhugasöm og hérna það eru mikið læti og við þurfum að dempa hljóðið þarna eins og við sjáum þá eru flísar á gólfinu og veggirnir eru flísarlaðir líka þannig að við þurfum að setja eitthvað hljóðsvandi efni þá bara í loftið væntalega bara svona til að gera þetta notenda vænna þarna þetta að gera ýmislegt skoða bækur og púsla og leika sér svona það aðeins misjamt hvað við erum akkurat með frammi hverju sinni núna þetta skoða stereoskopmyndir og tefla og það svona einmitt ekki búið að klára þetta allt saman, alla afþreyinguna í þróun Bæjarhóllinn, við ætlum nefnilega að gera eitt sem að við erum mjög spennt fyrir. Ég var búin aðeins að nefna við ykkur að sægræni liturinn verður svona einkennislitur fyrir barnastarf. En við ætlum að láta teikna einkennisdýr eða einkennisverur fyrir barnastarfið. Og erum búin að hugsa okkur þá eitthvað svona að það séu tvö dýr með aðeins ólíkan persónuleika sem geta átt í einhverju svona dýnamísku
samtali eða samskiptum og svona hafi hvert sinn karakter og við erum með svo margar fyrirmyndir nefnilega í safngripunum að fuglum annars vegar og þarna svona dæmi útsaumaðan dúk með svona fuglslíki í og hins vegar eru drekar líka í mjög mörgum svona útskornum gripum safnsins og fleiri gripum sko þannig að okkur fannst alveg tilvalið að velja þessar tvær tegundir einkennisvera og það eru alls konar tengingar í menningararfin og náttúruna og þetta já, annars vegar lifandi dýr í íslenskri náttúru og svo hins vegar góðsögulega dýr og fuglin svo sem við engar sérstakra tegundar hann gæti verið einhver hænstfugl, hann gæti verið ránfugl eitthvað svona óræður fugl en við sem sagt notum þessar tvær myndir sem svona aðal innblásturinn fyrir hönnun þessara vera sem að munu þá tala til allra barna sem að koma til safnsins og vera á öllu efni sem að beinist til barna eins og ratleikir eða eitthvað sem við látum skólahópana hafa til minningar heimsóknina og svo til að merkja staði einmitt þar sem að börn hafa eitthvað sérstætt svona til að nálgast ég ætla að segja ykkur já, allir auglýsingaviðburðir náttúrulega fyrir börn myndu vera mestir einkennisvörunum og svo langar okkur að fara aðeins einmitt tengja stofu og tengja sem sagt þetta ávarp til barna meira inn á grunnsýninguna og nota þá fugl og dreka til þess að svona vekja athygli á einhverju sem við gerum sérstaklega fyrir börn inn á grunnsýningunni eins og þá hljóðlausögn fyrir börn í gegnum grunnsýninguna þannig að þau hlusta í heyrnartólum í síma eða í sinni megin síma eða lánsíma á hljóðlausögn sem svona ávarpar börn síðan eru möppur inn á sýningunni svona fræðslumöppur kallum við þær þar sem eru teikningar svona skýringateikningar og hérna smá ítarefni ákveðin efni en okkur langar að fara nýja leiðir og einhvern veginn hafa eitthvað svona hands on fyrir börn að átta sig á gripum til dæmis við vallhjóðstæðhurðina getum við ekki einhvern veginn búið eitthvað til þessum börn geta hérna, handfjallað og þá hérna, átta sig á hvernig hún leit út þegar hún var ný og var í upprunalegum litum veist, eitthvað svona gullkott sem að leynast á sýningunni hér og þar sem að væri svo gaman að geta einhvern veginn látið lifna við fyrir augum barna að bara hleypa fuglu og dreka inn á grunnsýninguna til að tala við börn og segja komið hingað hérna eitthvað spes fyrir ykkur að skoða og þetta langar okkur að gera í framhaldinu leikur í gólfi þarna þessar flísar sem eru upp í stofu þær eru svolítið skemmtilegar það munstur í þeim og við erum með þennan miða sem á stóru myndinni í gólfinu einmitt og lag miðans tekur mið af útlínum flísana en nú erum við hanna leik í gólfið þar sem að reytirnir verða framvindan sko í spilinu þið vitið svona eins og teningaspil nema við kannski verðum ekki með tening heldur einhverja skífur svona til þess að stýra framvindinni og þá hreinlega þetta svolítið eins og að stíga inn í skiljið borðspil að börnin verða þá sínir eigin leikmenn eða þau eru leikmenn og eru sitt eigi peð og hreyfa sig reytina og svo gerist eitthvað eftir því á hvaða reytið lenda kannski verða heppin og kannski dráðast þau eitthvað aftur úr og það eru svona
þess að bara grunn hugmyndir að baki þetta með eins og slönguspil og gæsaspil og síðan í staðan fyrir tening þá kannski hægt að hafa svona eitthvað eins og í bílabingói að nefnilega hugmyndin að börnin sko velja sér karakter í byrjun og svo hugsa við þetta þannig að hver karakter á gripi á leiðinni, þetta kannski 50 reytir og einhverju reytana eru þá gripurinn sem að viðkomandi karakter þarf að komast yfir á leiðsinni í gegnum spilið sem dæmi þá kannski landnemi væri kannski með þyrft að komast yfir kvarnasteinin sinn, snældu, kljástein, kúfta nælu og veiðafæri það kannski vinnukona hún myndi þurfa að komast einmitt yfir kvarnasteinin, ask, snældu kljásteina það hægt að velja sér kannski að vera konungur og hvað svona konunglegi gripir, það kannski drykkjarhorn eitthvað svona verslunarskilti merkt konungi signetringur, svona innseglisringur kókosnutubikar, þetta svona og öx eða sverð þetta svona gripir sem myndi þá hreinlega bara vera á grunnsynningunni og byrtast í gólfinu og hérna og leikurinn gengur út á þá að safna gripum persónunar og svo endar þetta á bæjarhólnum og við erum svona búin að vera að prófa svona pröfu hérna útgáfur að þessu svona en að þá eftir að hann þetta og hérna og svona útfæra hugmyndina í praxis en þetta myndi þá svona einmitt vera rosalega áberandi þegar þú kemur hann upp að það eitthvað spennandi að þetta gera hérna að gólfið hreinlega bara búið að breytast í borðspil sér hann að borðspil bara á þjóminnusöfnu hvergi annars þar Já. Já, þau þurfum einhvern veginn að kannski einmitt skífa eitthvað svona, þau þurfa eitthvað til þess að eða tening einhvern veginn þú veist, til þess að sína fram á að hafa náður Já, sem í lokin Já, ég skil þig eitthvað, já Svo ég sé ekki að bara hugsa sér það af því að þau löpuðu framhjá eða eitthvað Já, það verður einhvern veginn að vera það í þakki Jú, það verður að vera áþrávalegt Það þarf mannski sem 150 borðspil Það, við þurfum náttúrulega að fá sérfræðir á gef sko. Þannig að gott að vita þér Gott að vita þér Það eitthvað þannig, já Aukin spenna Já Já Já, einmitt. Já, við þurfum að hugsa það. Hvað þið geta tekið með sér frá hérna, reiknum. Þessna bara auðvitað, mynda greiknum, já. Já. Þannig að þetta verður spennandi. Þetta verður rosalega skemmtilegt að gera eitthvað svona, æ, þið veitir alveg spes sem við sér hann að það einhvern veginn alltaf meira varð í það. En það tíma ástæðna á þessu svæði sem var útbúin fyrir nokkrum árum, þessi tíma ás og við erum svona að hugsa þessa tíma ás hugmynd svolítið, hvað getum við gert skemmtilegt, ekki kannski einhver fleiri sjónarhorn, eitthvað meira samhengi, hvað var að gerast út í heimi, hvað með gripina í skápum og skúffum, hvernig myndu þeirra aðstæðnin og við erum svona bara að hugsa þetta það væri hægt að hann sko bara plakat, risastótt plakat þessi tíma ás við sjáum þetta hugsa svona það eru lykilgripir sýningar síðan eru svona hinn eru þessi gripir og húsakostur og svo kemur annar reytur það fólksfjöldi, svo kemur stjórnarfar eldgos og það bara eitthvað það eru kóru sko ekki til eldgos eða ekki nálægt í einu sinni Og svo þarna þetta næsta lítið graf með hitastigi áratuga. En allavega, það svo ótal margt sem að, hérna, og mikið samhengi sem hægt að hugsa sér að
væri forvitnilegt og myndi nýtast bæði okkur í safnkennslunni og svona fyrir gesti þannig að kannski getum við notað skjá við þurfum náttúrulega að hafa skjávarpa þarna á svæðinu venjulegan skjávarpa bara fyrir stóra mynd en þarna á myndinu sem fylgir þessu glæru svona veggur með svona þetta svolítið eins og mósæk margir skjáir svona dreifðir vegg og þarna fer gesturinn og næri einhverjar upplýsingar en allavega við þurfum bara góðan skjávarpa við bæjarhólin sem nýtist okkur í fræðslunni og þar væri hægt að varpa tíma ás upp og kannski sem lítið svona bara glæru vídeo eða kannski var þetta að velja mismunandi þemu í tíma ásinn eftir því hvað við erum að fjalla og svo náttúrulega þurfum við að hafa bara möguleika á að vera með einhverja vörpun þarna eftir tilefnum en þessi skjámósæk nefnilega þar pjartur af hugmyndinni þarna varandi svona fræðslu í stofu að ljósmyndasafnið muni seta saman svona einmitt glæru vídeó til dæmis til að sína ferla eða reynskona tímalínur eitt af því sem vorum að hugsa sem myndi nýtast okkur í safnfræðslunni bara ferill ullarinnar frá því að vera bara á búk sauðkindarinnar þangað til að búið að prjóna sokk sko. Nei, þetta eru ótrúlega mörg náttúrulega handtök sem að börn hugsa ekki úti en kannski eru til myndir af því að ég meina fólk var svolítið í sjálfsvörðar búskap bara fram eftir síðustu öld kannski eru til myndir af þegar verið að ríja kannski eru til myndir af ullar þvotti kannski eru til myndir af þegar ullin breytt út til þerris kannski eru til mynd af einhverjum að toga togið af og svo, svo framvegis öll þessi þrep í meðhöndlun væri svona rúlandi skjávídeó skil ég hvað meina þannig að það væri eitthvað sem við myndum vilja geta þróa þarna og væri það bara rúlandi fyrir almenna gesti og við í safnfræðslunni getum nýtt okkur þetta en já það búningahot sem að við erum að endurnýta svolítið úr gömlu skemmtiment það komið nýr staður sem líka svona opin inn í bara það sem gestir labbi gegnum sýninguna Þetta gamla fordyrið á annari hæð sem satt sömu megin í húsinu en bara hæðin fyrir neðan og það í þróun þarna á myndinni með stúlkunni þar sést svona víkingur sem í bakgrunni við vopnaburs hérna áhöldin og við eftir að hann einhvern bakgrunn á nýja staðnum en þetta nýja staðurinn hérna á myndinni með búningunum svona tveggja tímabila búningar annars var víkingöldin og hins var nýliðið bændasamfélag sá tími og þetta sívinsælt þannig að við viljum endilega bara halda áfram að þróa þetta gera skemmtilega bakgrunna fyrir fólk að taka myndir af sér við og þetta bara alltaf náttúrulega í sífældu viðhaldi náttúrulega svona búninga aðstæða og fullorðnir hafa alveg jafn gaman á þessu börn þannig að það þarf að hafa búninga í fullorðinsstærðum það alveg ljóst annars fara allir saumar á öxlum og svona sko þannig að þetta að síðasta þarna úr efnisyfirlitunni sem ég sýndi ykkur í byrjun það snertisafn við erum með snertisafn sem var komið upp reynda með sko sérstaklega sjónskerta í huga og þetta nefnilega ekki svona aðgengilegt almennum gestum þannig að það krefst sko annarkvort þessa safnkennari sé þá á staðnum og við notum þetta safn eða sambærilegt við móttöku á skólahópum og svo náttúrulega það kom einhverju sérhópar en þá spurningin ekki hægt að hafa eitthvað áþreifanlegt einmitt í stofu sem þar alltaf og veist aðeins það einhvern veginn bara skemmist strax eða fara út allt eða verði einhverju óreiðu það má alveg hugsa sér það jú bara eftirgerðir jú það má líka hugsa sér það sko ég svo gaman að þú séð skóna
Já. Já, þetta orðatiltækin. Já, þá verið þetta að gera eitthvað svona fræðsluspjöld, eitthvað til að uppgöta með greifunum. Já, við þú gefundi fótinn, þá voru konurnar að prjóna, já, hérna leppin, innleiki, já. Já. Já, það þannig sko. Það bara þarf að vera bara eitthvað lagar til og það þannig náttúrulega. Það bara þannig. Já. Það raunveruleikinn. Það þannig. En já, það væri gaman að hafa snertisafn aðgengilegt. Okkur langar að hugsa það. En svo bara í lokin að því ég búin að lofa því í kynningu og fyrirlesturum að ég myndi eitthvað tengið að við svona áherslu frá yfirvöldum og áherslu að öðrum menningastofnunum en þetta bara staðreind en náttúrulega að hafa söfn lengi sinnt börnum og það ekkert nýtt við það en það svona ákveðin þungi, finnst mér núna bara í þessu að eitthvað negin að börn sé ekki eitthvað svona hliðar eitthvað atriði sem þú þarft að hafa í huga heldur að þau séu bara fullgildir notendur að bara allri þjónustu ríkisins 2013 var skrifið svona menningastefna hjá menntamálaráðuneytinu og þar voru fjóra svona stoðir og ein af þeim var að börn hafi tækifæri til að vera virkir þáttakendur í menningarlífi og samt þetta ekkit neitt sérstaklega einmitt fyrir börn sko þessi menningastefna en börnin hafa þarna alveg heila stoð af einu af fjórum. Það átaksverkefni í gangi í tengslu við barnamenningarsjóð og markmiðið skilgreint svona. Það átaksverkefni til að skjóta styrkari stoðum undir fjölbreytt menningarstarf í þágu barna og ungmenna til framtíðar. Og þetta eru fimm útlutunar ár sko. Og það ákveðnar lagabreytingar. Ráðuneyti barnamála var stofnað fyrir rúmlega ári síðan. Það var lögfest að umboðsmaður barna skal halda barnaþing annaðhvert ár þar sem börn bara tjá sig málefni samfélagsins. Og Barnasáttmáli Sameinuðu þjóðanna þrjátíu ára rúmlega núna og nú umboðsmaður barna farin að stað með að knýja á það að stofnanir ríkisins taki mið af þessum barnasáttmála að ákvæðum hans í öllu sínu starfi og svo náttúrulega þekkjum við sífellda samtal við okkar í samfélaginu bara læsi menningalæsi og við náttúrulega þurfum bara að gera okkar í öllu þessu en þetta síðasta glæran ég reynda með sjáði hérna ég ætla að byggja ykkur að taka 12. mars frá af því að þá verður hálfstags ráðstefna já við köllum verkefnið menntun barna í söfnum en við erum að fá með styrk frá barnamenningarsjóði við hérna á Þjóðminjasafni og Listasafni Íslands fengum styrk og eitt af því sem við ætlum að gera að halda þessa ráðstefnu 12. mars síðdegis 1-4-5 og við erum að fá gestafyrirlesara frá Norðurlöndunum Jonte heitar hann kemur frá Aquarellmúsið í Svíþjóð og Heidi kemur frá Sjöfartsmúsið í Álandseyjum og bæði þessi söfn hafa fengið verðlaun fyrir nálgun sína eða ávarp sitt til barna, fyrir barnastarfi sitt Fyrri, hann kemur frá listageirunum, frá listasafni sem Aquarell, þetta vatnslitasafn í hérna Svíþjóð sem hefur bara náð ótrúum
árangri bara í líka samtali við samfélagið einhvern veginn, þau eru út í sveit einhverstar, drekki svona í þjættbýliskjarna, en það bara allt einu komið eitthvað rosa líf þarna í kring og þau, hérna, bara börn, bara, þú veist, þau vilja bara að sé líf og fjör og börn út um allt og einhvern veginn miða allt út frá því. Og þaðan kemur eitt fyrirlesarann og hinn kemur frá sjóminnjarsafni, á hún að segja. Það sem að þið sama upp á teiningnum. En þau eru hérna komin inn fyrir dyr, þannig að þetta með þið skoða. Ég alveg til að labba með einhver eða hefa tíma eða taka við spurningum alltaf. Já. Ja.